matailāk eina leilala mazangkhuikharar, hikathā aman kasaka atam masamphangkharar leikapai. Kakhaneli ithumwui khayāshipaiya occasion hiwui chief guest, kala awui shimkhur, nathumli ringkaphā salam sāda lei. Varena sokhami zimiksho ngasāranu. Chili langmeida aja ithumwui khayāshi kapaiya Tangkhul Welfare Society Mumbai wui kathānabing, President kala awui pheipāng singda ithumli kachi rāshungmi kahai organization kachungkha ningshihaira. Matailāk eina i mashāwui ningkashi masotmida lei. Kachiwui vang khala jiakha, hikathā khamathā atam, matailāk eina mikui meikhai khavai tanja khami kachungkha ningshihaira kho. Tangkhul Welfare Society malingmeiranu, Varena somiranu, kala organization hi khaleiwui mangā eina Tangkhulnaobing, yurjat khangateibingwui vangla sokhami kachungkha samphangranu kaji hi rikapta hāngchiphunda lei. Iwui ningli special number akha rāphanika da ning nganungkung eina pamkasāna. Kha special number chi shoihaili tai. Theme, ajawui tuikui hi, Embracing Our Culture Identity kajina. Embracing Our Culture Identity. Ithumwui culture, Tangkhul tuili ngashan. Ithumwui ngashan hi khikhala da kasā eina kha machuk yang tharan khi samphangkhala jiakha, example sāda mina ithumli kathāda ngashan rālaga kathāda yangkhuida lei kaji teomeikha machuk, khamachuk tharan, Tangkhulwui culture hiya huida kharā. Pung 10li haophokra je, jiakha pung 12li vā. Pung 2li haophokra je, jiakha pung 5li vā. Yang, huida khavā atam masingkathei kaji hi ithumwui culture sāda theikhui. Singapore li khavā tharan khi samphangra jiakha Singapore li a city of fine. Fine kakhui. Machor mashopaimana, chewing gum, bubble gum masheipaimana, traffic rule makaipaimana, kateokha kaikhaleoda CCTV camera mang haoda nali ngalāngda minute 3 wui alungli police na rālaga tukhuilaga nali fine khuiki kajina da zatnai. Asiawui lungli khangatei city akhali, Manila li yangakha, ashiwui culture na khikhala jiakha, traffic jam khalei. Traffic jam marna haoda, kalikha nana kachikathā mangāli zatlaga kashoi kapan leiakha, lāngda pistol kasholaga kapchai tailaga khuipai. Chiwui vang eina ming zatnalāka. Ithumwui Aizawl li, Mizoram Aizawl li khayang tharan khi athumwui culture hina khikhala jiakha self consciousness. As, ithumwui mi hi, ithum mang mathālāk eina katom ngaroklaga semkasāna. Dukan la ithumna sāsāna. Business khangateiteila ithumna run sāsāna. Shimla ithumna semsāna. Kala traffic rule la kachichā shimāngda mathālāk eina mayonlaga zatsāna. Da mathālāk eina ngacham tam eina kharing chili athumwui culture na da mibingna theikhui. Ara, hili embracing our culture identity. Ithumwui ngashan chili mathālāk eina hi ithumwui ngashanna kaji theikazat khuilaga chi vamlaga, chi shichinphunglaga kharing, okathui chili kahāngra da i khui. Thākha ithumna hiwui ngachaili khi thei, theingasunpaira khala jiakha, embracing kaji hi thāda ngavam kakhui, namphu eina maningla, kha ai hi phāya, hipa hina chāmeikapa, hi sārana, hi ithumwui mibingna ngashanrālaga ithumli hithāda theikhuipai ngasakki kajina kaji chi ningna kachichākla thāda mayālaga sāngailāk eina chi thangkachidawui mirin kharing kharakli shichin mamānlaga kasā. Chili embracing kajina. Ara huida kharā kaji eina akha example kahak akha. Aja iramvāshina pheichak sāra. Arui second thāda minute khaniwui mamang eina tangda pheichak sāki kaji marāzangra. Kaikhana athang eina rālaga rālu, rālu, rālu to live location chihomi, current location chihomi. Mibingva rāserhai. Folk dance sāki kajibingva marāranga. Hipa hi ithumwui culture onkahaina. Machingaisālapaiya, kha machingaisālala hi ithumwui culture na kaji hiya hāngphokki kaji tai. Aramma hiwui solution ithum khi sākha phārakhala kaji teokha sāyangsa. Thākha ithumna thākha culture kaji hi kateokha phap katāda kharsai. Yur jat kateibingla rāhaoda ina English eina definition hi kateokha line khani kathum, line khani kathum kapikhui kahaina. Yangsa, let us see the definition of culture. Hili ithumli Webster Dictionary na kathāda meikhaimi khala jiakha, a culture is a customary beliefs, social forms, and material traits of racial, religious, and social group. Da meikhai. Ithumwui ningna wuklungna shitkasang, kala ithumwui ashangvawui katung kakā kazip, lukakhai, chieina ithumwui, ithumna shichinda khalei khutlai kachubing, tin, pak, khangateitei, nongmei, khai, zei, yorpak, khangateitei, ithumwui, ithumna shichinda khalei khutlaibing, kala ithumwui dharma, kala ithumwui shanao mayarnao khangatei, da ithumna bhap tāngaroklaga chi shichinlaga mirinli ringkapam chi ithumwui culture na da meikhaida lei ko. Akhana, khangatei akhana khikhala jiakha, Oxford Dictionary li khayang tharan, the ideas, customs, and social behavior of a particular people or society. Athumna, hipa hina, hithāda kharing kharak hi hina kasāna phāmeihaida te, o hithāhaida te, da theikakhui. Kala athumna, athumwui shanvai chonvai, kala athumwui yarui ashangva lungli zatna kapaiwui katung kakā semsang kahai, o, kala athumwui phanit phanao kathāda sā, zimikshobing kathāda mayon, da mi ashangvana sāda khalei chili culture hoi ji da hāngda lei. Kakathumali ithumli thāda study.com da akhana kathāda hāngla jiakha, culture is a system of learned and shared beliefs, language, norms, values, and symbols that group use to identify themselves and provide framework within which to live and work. Nailāk eina leiserda lei, kha hili khangatei akha kazangpana, ithumwui atui alā, atui alāla ngarumsangda lei. Ithumwui yarui ashang kakazip, phanit phanao kasā, ithumwui shitkasang, ithumna shichinda khalei shanvai chonvai atui alā, kala ithumwui machut symbol chi, chāmsāda sari kahung theiakha hi Tangkhulnaona. Tangkhulnaona sari kahung hi shichin zārlāka, kaja khalei te. Suminaona kazik hi shichin zārlāka da thei. Chieina ithumli Meiteiwui puya, Meiteiwui puyali kapikahai chi, lastly, naolāk eina vā, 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 vālaga sari kahunga khangavai mibing china ithumli yuihaora da kapisanghaida lei da athumna aja phap tāda khaleipa va, o, ithumli naoda Tangkhulnaona yuihaora da kajiwui ningchuk hi athum kachungkhana lei kajina. Da ithumli thāda shanvai chonvaiwui atui alāwuila zangda China meikhaida lei. Chieina ithumli uabedu.com da akha lei. China kathāda meikhai khala jiakha, "Culture goes beyond our language." Hipa hina kateokha kavā meiluira. Beyond our language, food, holidays, attire. It includes our values, beliefs and behavior. Chieina athang ina kahāng, ithumwui kasā kavā. Kasā kavā chili khiwuivang eina hānghaokhala jiakha, huida kharā hi ithumwui kasā kavā. Khangachā onkahaina, Meitei tuili chatnabi. Khangachā onhaina. Chieina hi ithum manganāshipaimana, kha huida haokaphok atam masingkathei kaji hi ithumwuili kateokha pakhaina. Hi khangachei darkar sai. Ara ma remedy li chi hāngrāsāra. Chieina ara ithumna thākha hi katonga hi kachirumlaga khi shokkhala jiakha, culture hi khikhala jiakha, a culture is the worldview that one adopts in his or her day-to-day lives, including social system, belief, language, gender identity, behavior, economic structure, and political existence da iva meikhaingai. Kashak kazāla zanghaira, shimvai chongvaila zanghaira, kasā kavāla zanghaira. Chieina ithumwui lansinrinla zanghaira. Chieina ithumwui leiret leiyan khamayonwui asat avat chila zangserlaga hi katonga hili ithumwui ngashan, kasā kavā jiakha hiwui ithumna mangā hili haikahai chang, theimachi, paimachi, lingsangda khalei, athā lingsangda khalei, chila kasā kavā akhali zangkahaina. Ithumwui shong achonthang eina haophokta mayonsera. Luira, Luira da aya rāshungda ichi Ukhrul town lila mayonda lei. Chieina achonthang Nungpili mayonda ithumwui leikashiya Ojā Chan, Sharonlong, Uksa kashaili vāzangda mathālāk eina YouTube lila tarākha zatda, nyānglāk eina ithum yangkhui samphanghaira. Chi kānshangmeiluikha Chingai kathāwui area bing chinava Luita Phanit da hohaowa. Aming kateokha thāda katung kakā samphangra ithumna Luira Phanit hili chang, kaikhana Luita Phanit, Lui chanta kaphokwui phanit. Theimachi, paimachi, khalingwui otsin hi mahaochaoranglaga phanit sāda ameowali khokharum, pangshap pokakhui, chungmeida hatkhui khavai vang, heiun chungmeida ung khavai vang, ithum ameowali pokakhui atam da zimiksho mathālāk eina phāshoklaga khamayonna. Athumna lunar calendar, ithumwui awo ayibingna lunar calendar kachāngwui kahak kateo katung kakā chili yanglaga athumva chāngok chāngthi chili pheisin sālaga zimiksho atam chāk. Chieina ithumwui February hili athumna yanglaga chāngok chi haophok haira, chāngthi haophok haira, kālaga haophok haira kaji atamli khamayon akha. Kaikhana kachāng chi full moon kakā eina haokaphok akha. Chi thihailaga kakhane haokaphokli kateonao eina line hingpit eina shokthei kaphok atam chili awungana khamong shomilaga, cho, yaophokpai haira ko, yaophokpai haira ko da vāmararlaga lui ngalei amarar phoklaga, Luira kajina chang, lui marar kaphok kajina da. Chieina ngalei chi vāmarar phoklaga athā chi sangmilaga yarui ashangva ramnaobingli unghāngmilaga khamayāmilaga nao kakhane thang chi athumna vāling kaphok atam da ithumna khamayonna. Ithumwui system eina yanghaoda ithumva luila malei yang. Kha thāda ithumwui hi Israelwui kasā kavā, Jihudiwui kasā kavāli teokha ngaruida lei hi, khangarui kachungkha lei. Ithum, matailāk eina ithum tribal naobing, North East wui tribal naobing kachungkha eina Jihudinaobing hi kachungkha thingphun luivātla, phanit phanaola, ameowali kaphu khokharum kachungkha khangarui lei. Chieina calendar vāshungda, ithumna arui Gregorian calendar pa hi, hi pa hi maningla awo ayiwui chāngok chāngthili pheisin sālaga chāk kakhui pa chang, chili pheisin sākha ithum katonga chi Jihudinaobingli khangaman kachungkha, khangari kachungkha leipapamma. Ara, hili khi samphang khala jiakha, ithumna aruirui Tangkhulnaobing matailāk eina ithumna teokha bhap tākhangai akha leidalei. Mina thākha nawui culture, nawui ngashan hi khi to da khangashan, thāda ithumli khangahān tharan, akui half sihailaga kazat chi ithumwui culture na da kakhui mi kachungkha lei. Laokha shailaga akharang tangkhai theilaga kazat hi ithumwui ngashanna da chakpamda khalei mi kaikha lei. Kha, chipa chiya, athang ithumna definition li hānghaola. Ithumna hi phāya da kapangkhuilaga thang thang ringda khalei, mayonda khalei, shaimangda khalei, zāda khalei, chipa chi ithumwui culture na jiakha, khangachida ithum masila. Zingkum akhali akhashi, mirinli akhashi. Kaikhawui hi masingaimada mina tukkhuilaga phanit phanao sāhaida namphu eina sikhangasak. Chithāda leiakha chi ithumwui ngashan maningluimana. Chipa chi khipāwui ngashan khala jiakha achā awo ayiwui. Ithumwui fourth, fifth generation li ringkasā awo, the great great grandfathers. Athumwui ngashan sāsai da ithum hāngki kajina kachangkhatva. Kha ithumwui ngashanna khi, ithumwui ngashanna khi jiakha ithumna thāda ngashan kavā tharan, shipai training kupzaklaga masāng unglaga masāngrang kaji thāda kuisam hi kha shimeinakta chichapkhui. Kachikathāna, thāda hair fixer kathā, gel shichinlaga mathālāk eina himpit eina sikhuila nangpat eina kazat hi ithumwui ngashan, kuisamwui maramliva da iya hāngngai. Chieina ithumwui khangkhane, outdated tools and instruments chi ithumwui ngashanna da kaikhana kaikha lei. Kha chipa chi mi kachungkhana horai. Ithumwui tools ranu, khikhi kharanu, khangatei ranu, ridava sārengvai. Jisai. Ithum hi atam teohalei fi. Sārengvai jisai. Ridava ashubi. Ashubi da khikha gunpowder, nongmeiwui powder chi apāng eina sutsanglaga pin khikha thing eina tokazat, ithumwui kachon chon sānaola namsangkhuilaga, eina akashida kakapli minute 5 to 10 hi zanglaga kap kapda shichin kasāpa chi, teokha rāmamanlaga ithumwui cartouche kajipa chi rāsing. Chieina ara develop sāmamanlaga ithumwui rifle, civil rifle da rāsangkha, ithumwui tools hila develop sāmamanhai. Ara ashubi pangda matheiluimana. Akha, yang chi ridawui culture sāsai da ithum hāngki kaji. Chieina ithumwui kashak kazāwui maramli hānglu jiakha, khi bhap tākhangai akha leikhala jiakha, ithumna ai ithumwui ngashanwui kashak kazā hi khikhala jiakha, relatively less healthy food da iya hāngngai. Chi ithumwui kashak kazāna da khuida khalei kachungkha lei. Machi kachungkha sang, kasātei kachungkha hongping eina sanglaga, da chamcha tālaga longlaga akhanāla i da vālaga chang. Chi shaikapam hi ithumwui ngashanna da kaikhana khuida. Kha chiva shākhawuili mi khani, maningakha kathum chotlāk eina zangda chi ithumwui thotliva. Health consciousness, ithumwui phasā hi kathāda sākha ringphāra, mathāmeithaok thuira kaji, ara mi kachungkhana zanghaoda, hei, kasātei chungda mashailu, machi chungda mashailu, kazā kho kaji hi awareness leisāra da chi, Mumbai liva, Chingchuinaoli phaolāka. Machi kasātei kashai kaji chang. Chieina, Chingchuinao ishiwuili rāzākha, nashiwui kashak kazāva lamting, kashai kazā mathāmana. Tara hāngngaila thuihai, thuihai chi. Kha kachangkhatva chi ithum, aruirui ithumna darkar sāda khalei. Mi kachungkhana shichinda khalei kashak kazātei chi. Chieina ithum spicy sālāk kahai, machi kasātei, hi achālakhava hi khiwuivang eina athum hi shichin sākhala jiakha machi hi. Iramliva luirar da mazatla khamui phaning. Da zathaowa. Chi Luirarwui kasā khavai eina tharan akhama hi thakmeida thenga. Jihaoda machiyaklāk eina samkhuilaga kashai kaji hi zatnāsai. Kha ara ithumli, ithumwui kharing kharak hi develop sāmamānlaga, ithumwui arya raila develop sāmamānhaoda, machi kashai maningla alternative kachungkha, means khamathā kachungkha leihaola thang, arya rai mathākhamei, phasāli masāthikapai. Chieina chibing chi miva khangatei shichinthuiser kahaina. Chieina machimangli depend kasā hiya, shākhawuili kathum, 3% kathā hi manghaira. Chieina chi ithumwui ngashan maningluimana. Ithumwui ngashanpava, ara diabetes kazāhaipaishina, ithumwui sugar, ithumwui BP problem leihaipaishina, ithumwui athao chungnaida khikha kazāhaipaishina, stroke sāpaishina da, ithumwui ngashan khikhala da ithumli khangahān tharan, ai, ithum phasā mathākhavai mathālāk eina care khuilaga kharing, exercise mathālāk eina kasā, zimiksho atam mathālāk eina khamayon, Sunday rākha ithum hi rali khokharum zimikshona kaji hi katongana thei, katongana mavāngarumra sālala, chi ithumwui ngashanna da hāngki kajina. Da i yarui katongali chi theingasakngai. Ara, thākha Vareshinao akha sāda, Vareshinao shongla vāsa, ara makakup hi Bible eina vākupsangra ko. Vareshinao akha sāda ithumwui culture hi kathāda kachikathā culture sārakhala chitharan, Vareshinao akha sāda ithum Tangkhulnaobingwui culture hiva, athum belief kajila zanghaola. Definition li chang. Chieina ithumwui shitkasang hiva, Jishuli shitkasang. Ina shimān chang shimānhaokida khalei, iwui manglā thi kasā eina Jishuna thimihaoda, chi iwui vangna zangnarhaira da ina shitsang kahaiwui vang eina, i katang makhavai mirin samphanghaira. Chi iwui ngashanna. Shitkasangwui maramli iwui ngashanna kaji hi Tangkhulnaobingwui ngashanna da kahāng hili khangui maleisāmara da shitsanga. Khiwuivangla jiakha ithumna thāda kachangkhatna shitkasanga milākla kaji hi ngahānkhayang tharan percentage teokha teotāmeilapai. Kha thāda generally ashangva pulap eina kahāng tharan, Tangkhulnao ya Vareshila da mina ngahānsi kaja, ma 90 to 95% va Vareshina da mi kachungkhana kahāng lei. Chieina ithumwui shitkasang, ithumwui ngashan hi kakhai atam tharan, shitkasangwui, kashak kazāwui, shanvai chonvaiwui, phanit phanao kasāwui da kakhai atam tharanli, shitkasangpa hi khikhala jiakha ithumna, ithum Jishuli shitkasanga shina da ithumwui ngashan hi zatnai. Kakhaneli ithumwui ideas and values hi kathāda ithumna shichinkhala jiakha Vareli khangachee. Akha chothaira kaji tharan ngachon khangarok kaji hi ithumwui ngashanna. Chi ithumwui ngashanna. Ngashan khamathāna chi. Hili ithumna kashi karā pamrumlaga ina kathei tharan chili khikhala jiakha, kazā khanang kahai tharan, mayangnaobingva ashāva, ashāvā, ashāmei, ashāchon, ashi chinao ngarā maningakha pak mi khangateina rākhayang maleimana. Maningakha WhatsApp room-da khaleibing colleagues khani kathumna rāyangda. Kha ithumwuiva, oh, kazāhaira chi, chothaira chi, khananghaira chi kaji tharan, khananghaira chi, gang gang, kapam apam, awui room chili marching kasā thāda, vāngahān, teomeila ngachonngarok, seihāla sāngarokda, doctor nurse bing eina da, hipa hi kachikathā mikhala da khangahān mila leilāka. Chi ngashan khamathāna. Mi khangateina pangda masākhangayā. Chieina ina atam akhali ithumwui ngachaili kachikathā kazāhaoda vāngahān chieina, ashipa hi thāda Tangkhulnao masāsā kachina. Chieina ashipana ali khangahān, mi akhana rāzanglaga kateonao envelope nao rāhaimihai, mi akhana rāzang seihānao rāsāmilaga thuihai thuihai chieina, yo, hi zāhaikhala, ini hi marungrarkhala naoda. Runki pa chi ningchot thuikahai chang. Ini hi naoda rungrila. Hi khiwuivang eina khamikhala? Khiwuivang eina athum katonga hi thāda ithumli leishilaga, ishili leishilaga rāngahān jikhala da question sāi jida. Ngashan khamathāna. Mili khangachon, makathukabingli yangsangkhami kaji hi ithumwui ngashanna. Thāda Khristawui mangāli ithum mayarong eina hai mili khangachon kaji hi i maleisālapai. Ili kakazāpa china shāmeikhar sāra, leimeikhar sāra. Awui bank li account khalei china chungmeikhar sāra. Kha a kazāakha maleilala iwui makhalei chiwui athishurda kateokhava vākhami, vākhangachon kaji hiya nala ila sāserda leida. Da chi ithumwui ngashan khamathāna. Ithumwui behavior kasā khavā khamathāna. Chieina ithum hina khikhala jiakha, katonga hi kachurumlaga ithumwui ngashan hiva Varivarali leikashi, kala mibingli leikashi. Varivaralila leishiya, atam phaishok, mirin phaishok, ithumwui sinā lupā lan phaishok, khalei katonga phaishoklaga Varivarawui vang chigatmi, kala mibinglila, chotchāngda khalei mibinglila ithum ngachonmi. Kasā khavā khamathā, kasā kaji hi ithumwui ngashanna da ithum makhui. Ithum ma shy culture. Ithum kakhayak vaikashi kajiwui kasā khavā kaji hi leilāka. Chieina ithum chāmsāda ithum hili kachungkha aja mi 500 shikakāi rāra hi. Ai, 400. 400 shikakāira. Hi rāda khalei ngachaili khipākha parānao mang sanglaga, yang, thāda string nao mang sanglaga kharā maleimada. Ayarli occasion khangateiteili zatsālapai. Kha aja Tangkhulnao kazip haora chi, chieina ithum shy culture, kakhayā vaikashiwui culture hi leihaoda, ai, Tangkhulnao sirki jida, sari lam thālaga eina romphinserlaga atung azei, thāda katonga romphinserlaga vāsāna da kharā mang. Shy, ithumwui ngashan khamathāna da i theikhui. Kha, thākha ithumli, thāda, ithumwui culture, ithumwui ngashan khamathā hi kathāda ngavamlaga chi exercise sālaga mangā zangvaosi khala. How do we embrace those ideal culture and move forward? Ngashan khamathā hi ithum sālaga kathāda mangā khuivaosi kaji tharan ithumli challenges kachungkha leida leida. Challenges hina khikhala jiakha globalization kaji akha lei. Arui ithumli ngashan khangateina kachungkha rāshiraina da ithumwui ngashan hi shimānki kaji. Kachungkhava shimānhaira. Zakkashi chi shimānhaoranu, khikha mathāmana, kha khamathā kachungkhala shimānnanai pamda lei. Kaji ithum awareness hi, chi awareness hi leiphalungra ko. Ithumli globalization hina ithumli shiran shanda lei, khiwuivang khala jiakha, sarila, shanvai chonvaila, ithum sākasāwui eina ngateihāng eina sāthuikahaina. Ithumna mathei mashālāk kaji chi kharomthuikahaina. Fashion kaji tharan globalize sākahaina. Okathuiya chikun mati vāshungda zatna kapai fashion kaji ithum yangda lei. Khiwuivang khala jiakha, from the business perspective, ithumwui leikalongwui mikyan eina yangda kasā tharan, kathāda sākha iwui hi okathui katongana shichinpaira khala kaji mikyan eina shichinhaoda, yanghaoda, ithum, ai, kathāda sākha ithum Tangkhulnao mang eina sāpaira khala kaji mikyan va hi ignore sāthuihaowa. Fashion la chi papam. Ithumwui laa kasā, music chila chi papam. Na laa sāda Tangkhulwui laa khuishokda, laa sāshokda na million akha samphangpaira da khangahān tharan no masamphangrangma. Chithākha Tangkhul laa hi masāluisina. Shapshi laa pa sāsina kaji option pa hi thuihaina. Chieina chipa china, ara kahakpa chi kharomthuida, ithumwui kateopa hi malai khokhailaga develop kathāda sāsi, ithumwui eina kathāda ringshok ngasaksi kajipa hi malaiserkahaina. Kha hili hāngkhangai pava, ithumwui globalization pa hi miwui eina ithumli rākapā khangasakpa maningla, ithumwui eina miwuili shok khangasakpa kajipa hi ithum kasā darkar sāko. Miwui eina rākazangpa jiakha ithum mangaphanrarmara. Ithum chi lokhavaiwui capacity la kachungkhana maleirarmana. Shurkhavaila maleirarmana. Atui ara chila ithum aja shapshi tui maningakha masākapai kachungkha lei. Chāmsāda Korea wui Gangnam Style. Chili hāngda khalei katonga hi, mother, father, mang, mang, da kasāpa chi. Shakshi tui tuipeng khanimang zanga chili. Korea, kuku, kuku, kuku da kasāpa chi chang. Chi sālaga viewers billion kakhare pa chi, chi pa china khuithui kahaina. Ta chi kathāda rā, awui originality hi kachiwui eina shok jiakha, awuiva Korea wui tuina da. Shakshi tui tuipeng khanimang zang. Ta chi ithumwui eina, aramwui eina shokngasaklaga globalize sākhui kahai. Okathui peida ngayaothui kahai chang. Ithumla themthangmei sāsi kaja. Matāla machuklui, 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 machuklui. Scrutinize sālui, sālui, sāluilaga. Thāda mina ningchāng kapai sāsi kaja, ithumwui einala shok kapai kachungkha lei kho. Chieina ithumwui ngashan hi zakshi teowui khikha masāramna da mamachuklāk alu kaji hi romsangmingai. Hi ngavaida lei ithum aja. Hi ngavailaga ithum hi, hiwui eina thāda mathāmei kapaila semsangsila, mina kathāda yangakha coat suit pa chi, chiwui vang eina intentionally aja hi coat suit masang jite. Coat suit pa hi miwui Western culture na, chieina chi khuirālaga chi pa chi promote masāla ithumwui eina ngavailaga mina yangkhuilaga, oi, chong ilila copy thumrā milu, shākha milu, thingkha milu da ngayao mamān, ngayao mamān, chieina arama coat, thāda waistcoat mang khoplaga millionaire, billionaire wangkahaila sāpai. Kha ithumna chi, ithumwui pava passion hi maleithu, khangkathei hi maleithu, seriousness hi maleithu, focus kaji pa hi maleithu da, hapta akha khop yang, kachāng akha khop yang, masā, thao masne. Kathāhai, thāhai chida ithumli culture hakhameibingna shiren sangkahaina. Globalization. Arui ithumli national issue hina khikhala jiakha centralization. Centralize sāser khavai hotnada lei. Chang? Politics wui eina thuilaga ithum religion vāshungda. Leira khamayonwui eina thuilaga ithumwui dharma vāshungda. Ithumli centralize sāra. Akhana, na chi shaipai, chi mashaipaimana, na khorumpai, chi makhorumpaimana, chili vāpai, chi masāpaimana, chithang chi katongana ot kasā zimiksho da mayonra, ara chieina remote control thāda shichinlaga ithumli national issue, centralization hina ithumli shiren shanda lei. Hi kathāda ithum hiwui eina escape sāpaira? Kakhang darkar sai, thangmet kashichin darkar sai, Vareli chakshunglāk eina seihā sākhuilaga kapo kakhui darkar sai. Arui ithumwui pheisā eina tangda, kathāda kachi pa shena shichinsi kaji issue kachungkha leida lei. Dollar hina ithumwui okathuili shichinmeikap kaji sāda khalei hi, arui ithumwui BRICS, ithumwui Brazil zang, Russia zang, India zang, China zang, chieina South Africa zanglaga ngaleibing hina ithum dollar mashichin khavai sāra, ithumwui BRICS khikha note akha semshoklaga ithumwui eina, ithumwui ngaleibing hili ithum zatna khavai sāra da hotnalaga arui ithum hi nganāngaroklaga kachungkha hotnalaga pamda leida. China ithumli care makhuiakha, ithumli china shiren shānhaora. China ithumwui pheisā zanghaira, ithumwui property, property hila ara, ridava iram mangli leipai, iramli shim akha semhaiakha kupaira kajina. Kha rinaoda rāvālaga, oi, Ukhrullila losang, Imphalli losang, Mumbaili losang, Singaporeli losang, Japanli losang, khangateitei, US li losang, ara property hi mi akhana internationalize sākahai ithumwuili leida lei. Science and technology. Chālaga ara chili semshok kahai chi, hilila khuiunglaga, ithumwui arei areila shichinlaga, khangateitei, ithumna arui shichinda khalei smartphone nei, camera nei, ithumwui ki sound system nei, kachung hi thāda India li semlala assemble kasā tuimana. Original producer pava, production pava ara ngaleiwui eina khuikharā sāra. Globalize sākahai chang. Chieina ithumli consumption, lifestyle, fashion, hi katonga hi khayang tharan, ithumwui eina mashokra thuakha, kachāmbing kachungkhanava makāngaphanraki kaji kachungkha lei. Aja iPhone 16 la zatda khalei hi Pro vāluira da chila. 16 Pro pa lakh akha lāngda tāda lei. Globalization ngaphanshap lei ithum. Mangaphanramra. Pa lakh akhawui phone singhaoki jimut pa le ya. Khangatei sākhavai kachungkha lei. Iwui vang chang. Te chimang phanramna kha, chi kasingwui katong, kankanala kachungkha leipapam kaji thāda. Shapda leisāsi kaji. Chieina ithum chi ngaphankhavai sāra jiakha ithumwui eina kashok hi leisāra. Ithumwui Naga context eina hānghaosa. Naga context eina hānglu jiakha, ithumli Pan Naga issue hi leidalei. Kaina ithum Nagaland mang sāki kaji, Nagaland mi hina, ithumna akhok kalakte, khangateibingva, hey, duplicate, kaja, South, North East, Assam, Arunachal, Burma, Manipur, khai tarailaga hiyākha, ngkhun tarailaga, singlaga, pan pata, pan pata da yong, yong, yongshang, yongta sai. Zingkumva cycle akha lokhuilaga, cycle chiwui eina namshang, namtālaga pan pata, pan pata biscuit zanghaora. Zingkum kathumwui thili, two wheeler lokhuilaga, bazar bag tharuk shini, sigui thāda samkhuilaga, chieina tur, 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 khu, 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 khuli yaovāhaora. Zingkum tharāwui thiliva, Ukhrulli leishiri dukan akha shokhuilaga pamhaora. Zingkum makhawui thiliva, Ukhrulwui hakmeikap kaja dukanbing chi athumna sāhaora. Iramli atam akhali leikasā, Papu hoda, Rajasthan nao. Dukan na kateona arāga rāshokhui. Shaktiman lotion khui. Iramwui aming eina chang. Chingai lamkhaili dukan khani shangshok. Laga ara Ukhrulwui makhanwui dukan hi ana lokhuira. Ana malik sāthuira. Thālāk eina theisai. Atam akhali Ukhrul ung chieina, Papu kathāhao, iram tui eina ina ngahān china. Dase Papu, kathāhao the. Engine sukhanne. Iram tui, talai matui. 17 years kathā leira na iramli kapam. Masāpaimana wo. Ta manarimmeina. To hibing hina ot kasā mangla. Makhanwui dukan. Tata chili ot kasā mi tharuk shini pamhaolu chang. China ot sā mangla. Ai, athumna ili ngachon china, ina athumli ngachon china. Chite. Ta miwuiva, kathākhala jiakha ithum hi, miva, zingkum, zingkum, zingkum tharā maka thumrā hili sāra kaji plan leilaga, apai rudala rudhaosina ta khanglaga kasā hi, miwui khangachā. Kha ithumwui pava, akhama khi shokra, khanao thang khi shokra, zingkum ma khi shokra, kajipa chi mamachukluila. Arui arui pongkhuisina kajipa chimang sāthuiya da plan maleimada. Ban sākhaleo da sāngkupkahai. Khani thang. Kaji hi ithumliya shokzālāka. Chiwui challenges la leida lei kho ithum. Chieina aruirui leida khalei hi innovate masā kaji. Aruirui kahung eina ajikum semkahai chi idea masangailuida, achakumwui program chida print sāhaolu cho. Program mibing mang change sālaga print sāhaolu cho, jam da ithum mi chungkha. Kha mibingna vai, achakumwui chi kachonla sanghaira, kahung sanghaira, kha achikumwui chi kacharla, khamatekla, yanga machula sanglaga mathālāk eina semsina da, semlui, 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 chieina zingkum tharāwui thiliva. Mathāmeikap kaji program, mathāmeikap kaji khutlai, onthuikahaina. Chieina ithum miwui chi kathei tharan, ithum hi horhailaga miwui pa chi, ila nawui chi khuika, nawui chi shichinka da thuihaoda, mibingpana ithumli rāshanshanhaina. Hi ithum care khuiphalungra kho. Chieina ithumli complexity, challenges khaleiwui ngachaili chang, complexity hi leilāka. Ai, ina, ana teomei, ina hakmei, ina shāngmei, ana chāmmei, ashi, ishi, kaji hi leilāka. Chieina chikathāwui khare kateo kashāng kahak, khikha maleila ithum katonga ngarumlaga ot sāvākha, kashāngpana pheisā sanghao, kachām thālala khuingatok khaleipana khuingatok sanghao, khangateitei khuingatokla malei, pheisāla makhaleibingpana muscle power shichinlaga rāngarum sanghao. Ngavuki kaji, khangki kaji, namki kaji ot chi chang. Chithākha tong ngarumlaga chili innovation. Innovation hi tharngasaklui, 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 tharngasakluilaga idea kathar, kathar, kathar sanglaga tong semakha mathālāk eina sempaira. Rahul Gandhi na chonthang cham Nagaland wui eina kakā, Delhi li kakā, katamnao kaikhali samphangda, Chili ana hānghai statement akha nganārumsei. Ana khi hāngla jiakha, "The world is shifting to EVs." Jiakha electric vehicles. Chang, "The world is shifting to electric vehicles, artificial intelligence, and batteries, while India cling to outdated policies favoring a handful of businesses. If we don't adapt, we won't just fall behind, but we will lose control of our future." Tangte. Ithum hi mibingnava petrol, diesel shichin kasāwui eina electric vehicle akhon akhakla mashok, ara bazarli kazatla ngacheehaite. Akhon mashokla trrr, trrr la, thangkha ili, aphei ili bike green eina kateopa shi battery wui leidala chang, pak tarā shikhaina. Yangta chang ahui kayang. Chieina mayangna sāluida awui ningli machitlaga, sāzailala machitlaga aliya khikha mangasakmara kajiva rāleiro. Thao rālaga pak tarā shi, kasā chieina, "Kya ho raha hai?" da ana hāngchini. Chieina, "Kya ho raha hai, kya ho raha hai?" na thukda machor mashorlaga phei thuk sā chieina, zālaga trrr da yamthuikahai ko. Electric vehicle. Bazarli kazat eina dara ithum ngasharda mazatlaga akhon mashokla, akhonva mangāva eina chungra rātāki kaji leida, bazarli kazatla ngasharngaroksei. Minava chiwui stage vāhaira. Kha ithumva aruila diesel wui machine chieina mashichinrala leidalei, malokhuirala leidalei, machirala leidalei. Chithākha ithum khi sāura? Thākha ara remedy, ara chi mili ngaphankhavai kala ithumwui culture hi develop sākhavai point kathum mang yangse, khikhala jiakha, develop adaptability potentials. Ithum mina khutlai kathar semshokakha chila singtheikhavai ithum chiwui sākashapwui capacity hi develop kasā darkar sai. Mina battery shichinakha chila phutlaga, mathālāk khi sangli, khi sangli, khi shokli kaji yanglaga, chi shichinkhui, kala ithumwui einala chi shikhuikashok kaji hi darkar sai. Kha chi sāsālala progress makhalei mila lei ko. Iramli mi akha lei. Awui room radio mang. Radio shākha lāngda awui roomli hai. Radio kaphut hi awui addict thāda awui hobby sāhaoda chang. Radio akhava lokhui ungphut sāshimla. Ana garila akha lokhuilaga achon nang chamlei. Aphut phut phut phutlaga iram taora da, tālaga shongfali ashoida mathaora mada mi khangateina hovālaga angkhun khui. Progress mazat kaji. Kha kaphut mangli zi kaji. Chikathā chi masāsei. Mina kathar semshok kha kaphutla phutsei, khayangla yangkhuisei, shichintheikhavai potential pa chila khuishoklaga, thākha iramwui eina khi, hili khi chunāpaira kaji pa hi, iramwui eina khi produce sākapai lei kaji hila khuishokki kajina. Chieina adaptability potentials kaji pa hi ithum develop kasā darkar sai. Number two, innovate our culture. Ithumwui ngashan leida khalei hi, kateokha nem kasā, ton kasāwui eina khangkakā kaji hi darkar sākho. Atam akhali ina Philippines li pamda leilaga, khararchan akha, aramliva KFC kathā hi chākha maphaorarmana. Burger King kathā hi chang, khiwuivang khala jiakha aramwui local wui product lei. Aramwui local wui product pa hi Jollibee da hoi. Google sāyangser. Jollibee. JOLIBEE. Jollibee wui store hili khi samphangra khala jiakha Burger King eina KFC wui product katonga hi aramwui version eina taste la ngaraichai sāra. Kha spice kathā kateoteo aramwui eina kashok makhaning katonga kateo extra sangnarlaga hina shaiphāmei. Jihaoda aramnaova katongana Jollibee, oh, Jollibee. Jollibee prefer sāthuikahaina. Kachichā ramwui anganam, kachichā ramwui taste pa china foreign wui eina kharā, America wui eina kharā, KFC pa chila prefer sāmeihaolu, ningchāngmeihaolu chang. Ta miwui business liva aram local pa china thāda shireng shanpai. Counter sālaga chang. Ithum chi kasā darkar sai, ithumwui ngashan hi innovate kasā darkar sai. Kashan kachonla, teokha mathākhamei semshoklaga, kashan kachon chieina problem kachungkha lei. Chi hānglu jisālo, another pung akha hāngngai. Shanvai chonvai, haora chonkhom, kachikathā factor akhana control sāhailaga develop la masāngasak, innovate la masāngasak, hi da khayorla mayorkhui, ithumla mathāda mashichinkhui, mi khangateina, ana apāng eina raklaga, hi kasak, zimiksho phangā tharuk zanglaga sāna, thing tharuk shini pora da kasā chili mina, machine eina prrr da, thangkhali khani kathum rakkhuilaga ai, shātharuk, thingkha eina yormi chieina mi katei katonga, mi khangateiwui khuithuida, iram vākpa Tangkhul kashan chong thida lei. Yang, hi khangachei darkar sākhu. Kharing ithum awuk phunglaga kharinga miyur sāhaoda, mazākha, mamangakha, mayorkhuiakha, masākapai lei. Chieina ithumwui ngashan hi innovate sāphalungra. Last, naoli, develop and adopt Christ-centered culture. Ithumli Bible na kahāngpava, zālala, athang ithumwui culture hi kazā khamang zangserao chang, zālala, manglala, kasā sā saikora, Varivarāwui vang tekmatei khavai sālu, jihaoda, kashan kachon kasem malapai, Varivarāwui vang tekmateira. Ina kashan kachon kachungkha semshokra, mina ngavaira, mi khangateina ngashanrālaga Varivarāli, us, ya, tekmatei chang Varivarāwui themsak da hāngvaira. Kachiwui idea hi zanglaga kasem darkar sai. Kashak kazāla chi papam, ina hāng, ina sukhuilaga khayor eina, mina yang, us, shongfali pitaira. Ngamung ngarokra, ina kasempa hi mamathāthura jida leiakha, chipa ching sāmo. Laga ina kasem, iwui arar chi mangkhui, iwui kashak kazā chi shaikhuilaga, phasā khamathā samphanglaga, us, mipa hi ashiwui kashak kazā chi shaikhuilaga, kazāt raihaowa jida, phasā mathāda shipai vālaga khuihaowa jida, o, ithumwui body building li chili vāzanglaga, ana first khuihaowa jida, awui kashak kazāpa hi loss cho da mina hāngki kaji. Chipa chi ithum semki kajina. Chieina Christ-centered culture hi develop kasā darkar sākhu. Last, ina Bible tui pamākapā shoka. Ephesians chapter 4, verse 17 wui eina thuilaga 24 vāshungda hithāda hāngda lei. Tālāng ina se, shapshi tui eina pāga. This I say, therefore, and testify in the Lord, that you should no longer walk as the rest of the Gentiles walk, in the futility of their mind. Mashitkasangabingna kazat thāda chiwui shongzat chili mazatluipaimana. Shimānkapai ningchuk zanglaga nathum mokthuiluipaimana. Vareshinaobingli kahāngna. 18, having their understanding darkened, being alienated from the life of God because of the ignorance that is in them, because of the blindness of their heart. Number 19, who, being past feeling, have given themselves over to lewdness, to work all uncleanness with greediness. Chi, ithumwui phasāwui khamathang khamarangwui, kachichāwui tongkhavai kaphāwui, kala khamakhaowa, katonga sākhangaiwui ningchukpa chi horhailaga, ithum, but 20 li, you have not so learned in Christ. Nathum chithāda Khristawui lungli matamkhuihaimana. Kha ithumna tamkakhuiva khikhala jiakha, number 21, if indeed you have heard him and have been taught by him, as the truth is in Jesus, verse 22, that you put off, ho, kachimapa chi chang, put off concerning your former conduct an old man which grows corrupt according to the deceitful lust. Otsak kachimapa chi, kakarampa chi, khamathang khamarangwuipa chi, tangkhamangwuipa chi, lasting masāki, mapongyaoki kajipa chi horhaolu. Chieina, ara ithumli verse 23, and be renewed in the spirit of your mind. Nawui wuklungli kathara manglā zangmida khalei chiwui athishurda tharngasakluishithaolu. Pharāluishit kahai mibing, Vareshinaobingli kahāngna, khararnaoli, and that you put on the new man. Mitharpa chi sangkhuilu, which was created according to God in true righteousness and holiness. Khamashung khangarong eina, kathar eina, Khristawui lungli awui ningkachāng athishurda semkahaiya otpa chi sālu, chi ithumwui ngashan ngasālu kajina. Chieina ithumwui ngashanva, aja, phasāli sāzāhaoki kaji, ithumwui yarui pān, kapan rampānli sāzāhaoki kaji, nawui mirinli sāzāhaoki kaji, kashan kachonla, kashak kazāla, shanvai chonvaila, phanit phanaola, chi horhailaga khamathāpa, phasā khamathā miki kaji, ithumwui shitkasang aruimang machila naodala vāzangngasakki kaji, ithumwui shanvai chonvai katonga ngavailaga mina yangrālaga masotki kaji, phasā mathāki kajipa chi sālaga Varivarana ningkachāngpa chi sālaga okthuisa. Ithum katongli Varivarana somiranu. Amen.